Аԥсны афырхаҵа Витали Смыр ихьӡ зху амилициа ашкол аартуижьҭеи уажәшьҭа 25 шықәса иреиҳауп. Раԥхьа уи бжьаратә ҵараиурҭан. Аҵара рҵон ҩышықәса. Уажәазы иреиҳау амилициа ашкол ҳәа ахьӡ ԥсахуп. Аҵаратә процессгьы ԥшьышықәса имҩаԥысуеит. Иааизакны ари аамҭа иалагӡаны ашкол иалгахьеит 700-ҩык инарзынаԥшуа акурсантцәа. Иахьа иаҳҳәаратәы ҳаҟоуп, аиҳабыра аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟәшақәа, араионтә ҟәшақәа имаҷымкәан ҳара ҳвыпускникцәа абра ҳалгаҩцәа аиҳабырақәа рыманы иҟоуп, уи адагьы Аԥсны аиҳабырақәа змоу ҳвыпускникцәа даара ирацәоуп. Аха ус иҟалеит аҭагылазаашьа, аҵара ашықәс иацҳҵар акәхеит, убри амшала уажә ааигәа ашкол амилициа иахьӡтәын еиҳаӡоу ашкол амилициа ԥшьышықәса аҵарахь ҳаиасит. Ԥшьышықәсахь иаҳгеижьҭеи апрограмма анапаҵаҩра ҟалеит абри ашықәс. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет даара иҳавагылеит, иҳацхрааит. Апрограмма ара ҳара ҳҿын апроект иаԥҵаз университет адгыланы, дара ражәақәа алагыланы иҳадҳкылеит. Ҳаиҳабы аминистр, ҳминистр реиҳаби ауниверситет аиҳабыреи рнапқәа ақәҵан, аицхыраара зҳабжьоу, иахьагьы иҳамоуп абра арҵаҩцәа рацәаны, ауниверситет арҵаҩцәа, ара ҳара иҳацхраауеит. Акурсантцәа рзы алекциақәа ирыԥхьоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алекторцәа реиԥш аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟны акыр шықәса аус зухьоу, аԥышәа змоу, тәанчара ицахьоу аспециалистцәа. Акурсантцәа хырхарҭак рыла иазыҟарҵоит, уимоу, араҟа иара убасгьы иазыҟарҵоит акинологцәагьы. Угәы иахәаратәы, ҳзыҟаз аҵкьыс ҳаиӷьны ҳаҟоуп ҳҳәаратәы аҭагылазаашьа ҳамоуп. Изыҟаҳҵоит иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра азын аҳәынҭқарратә инспекциа аинспектор, участковый уполномоченный захьӡу, нас оперативная служба захьӡу рзы, нас асотрудникцәа. Иахьа иҳамоуп 20 инареиҳаны акурсантцәа, урҭ рҿынтә аӡӷабцәагьы ҳамоуп сынтәа иҳадҳкылт, урҭгьы ҳаҷкәынцәа иаарыҵымхо рхы мҩаԥыргоит, ахәшьарақәа роума, алеишәазы аганахьалоума, уахь азын ҳрықәгәырӷьаратәы акурсантцәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра акурсантцәа ирзаанартуеит алшара бзиақәа. Дара рҵара анхдыркәшалак ашьҭахь, абжьаратә ҵараиурҭа аушьҭымҭа ҳәа акәымкәа, иреиҳау аҵараиурҭа ишалгаз атәы зҳәо ашәҟәы рнапаҿы ирырҭахоит. Ҟалар ҟалоит аиҳабыра роуны, аМВД анапхгылаҩцәас иҟаларатәы, курсант игәы иаҭахны даналгалак аамышьҭахь иконтракт ишаҳәо еиԥш хәышықәса аус ауны далганы, иара игәы иаҭахны џьара структурак аума дцозар, ари диуриступ. Ауниверситет иалгақәаз реиԥш убас диуриступ, аха амилициа аганахьала иаҳа дадҳәаланы дауп. Иоуа аҵара, иара иԥсҭазаараҿы аус имургьы, МВД аҿы аус имургьы, иара ихәоит, избан акәзар, ари еиҳаӡоу аҵароуп. Алекциақәа ахьымҩаԥысуа, акурсантцәа ахьаангыло, акрахьырфо зегьы ҭыԥк аҿы иҟоуп. Аҭыԥҳацәа ракәзар, ахәылбыҽха аҩныҟа ицоит. Иазгәаҭатәуп, иреиҳау амилициа ашкол аҟны аҵара шхәыда-ԥсадоу. Иара убас акурсантцәа рҵара шыхдыркәшалак, иаразнак аусурҭатә ҭыԥла еиқәдыршәоит. Иара дара анҭало, ҳнапы аҵаҳаҩуеит, уис иаау ақьаад, ҳара ҳганахьала, МВД ҳганахьала, ҳарҭ аусура раҳҭаратә уҩыза аԥҟара ануп, дара рганахьала иалго, иналгалак аамышьҭахь хәышықәса аус руроуп аҩныҵҟатәи аусқәа аминистрраҿы. Ҳәарада, иаҳҭахын иҵегьгьы ҳаиӷьны ҳаҟазарц хәыҷык, ҳаиӷьны аремонт аганахьалоума, ҳаиӷьны ҳаазар ҳҭахын, аха нас еилаҳкаауеит аҭагылазаашьа Аԥсны изыманшәалам. Уигьы нас ҳаамҭа ааиуазар ҟалап, абри ҳақәгәырӷьаратәы, ишԥаҳаргыла, ҳауадақәа шԥаԥшӡоу, ҳремонтқәа шԥаҟоу ҳәа ҳҳәаратәы, уигьы аамҭа изааиуа агәра згоит. Ҳәарада, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет аушьҭымҭацәагьы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟны аус руеит. Аха иреиҳау амилициа ашкол акурсантцәа еиҳа иӡрыжәны иҟанаҵоит, иалырхыз азанааҭ иацу аҭакԥхықәра лабҿаба иагәыланарԥшуеит. Ҭыԥк аҿы аҟазаара, ашьыжь заа агылара, иара убас аҵх агәаны агылара уҳәа акурсантцәа аӡрыжәуеит. Уимоу, араҟа ауниверситет аҿы иҟам амаҭәарқәа ирхысуеит. Аинар Кьышьмариа дхәыҷы аахыс иҭахын иреиҳау амилициа ашкол дҭаларц. Ус иагьыҟаиҵеит. Аԥхьатәи амз, сентиабр ҳаиҭара, сентиабр 1 азы, КМБ ҳәа иҟоуп, курс молодого бойца, убри ҳахысуан. Убысҟан хәыҷык исцәыцәгьан, избанзар, аԥхьа сахьааз сашьцылаӡамызт, ара аӡәгьы дсыздырӡомызт, аҩныҟа исҭахын, иаразнак, нас сазыманшәаламызт. Аха нас ашьшьыҳәа сашьцылеит. Аҩызцәа сымоуп, ақәлацәа, ҳаибадырит, ҳашьцылеит, нас иаҳа исзыманшәалеит ара. Уажәы иара аҩбатәи акурс аҟны аҵара иҵоит, иҵара анхиркәшалак игәы иҭоуп ашьаусԥшаара ахырхарҭала аусура. Ашьыжь 6 ҳгылоит, 6 ҳангылалак ашьҭахь зарядка ҳаҩуеит, нас абаҩрҵәыра ҟаҳҵоит, абаҩрҵәыра ашьҭахь нас акраҳфоит ашьыжь, шьыжьхьа, нас шьыжьхьа ашьҭахь алекциақәа ҳамоуп, аҽазыҟаҳҵоит. Ашьыжь агылара уцәуадаҩума? Ашьыжь, ааи, ҳәарада, ицәгьоуп, аха ҳашьцылахьеит уажәшьҭа. Аԥхьа ицәгьан, аха уажәшьҭа имариоуп. Зегь раасҭа уара узыҳәан иуадаҩу, иаҳҳәап, ашьыжь агылара, мамзаргьы аҩныҟа умцакәа уанаанхо, мамзаргьы абри аҽазыҟаҵарақәак аншәымоу, иаҳа иарбану? Аҩныҟа уанымцо, уанаанхо, ашьыжь агылара иаҳа имариоуп. Уҭаацәа гәхьааугома? Ааи, ҳәарада. Ари ашкол аԥҟарақәа изларҳәо ала, зыхәшьарақәа бзиоу, зхы бзианы имҩаԥызго акурсантцәа асабшеи амҽышеи аҩныҟа ицартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Аҩныҟа изымцакәа иаанхаз рыхәшьара арҽеиразы алшара рырҭоит. Иара убас акурсантцәа анхамҩатә усурақәа рхы рыладырхәуеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Раму Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.